Bojang. Kuma kiliŋ doroŋ ne be. Bari bii wo party de, sayi la party to rek. Niŋ sayi te yaa, lafita miŋ na m be a soto la. Moo bee sayi yaa. Party diŋ wo party diŋ, i mu daameŋ diŋo ti, muru jee. Bawo ntolu laata m faŋ ne. Haa. I ye n na kumoo moyi. Haa. Wo le mu n na bili ti. M baadiŋolu, this is a technical stop le mu ɲiŋ ti rek, comme ali ye a kalamuta ɲaameŋ rek. Whenever we are going, we do have some technical stops. So this is one of the technical stop n na meŋ soto Berendiŋ, ka naa ka saŋolu kontoŋ, saŋolu mennu ye a loŋ ko i foota nuŋ kooma, bayiri ɲiŋ patiyo mu patiyo ti, patiyo meŋ ye a loŋ ko a niŋ moolu le ye dookuwo ke, bii keloo ɲiŋ meeta, keloo baŋ dulaa, m be keloo baŋ dulaa to ɲaa wo ɲaa, Ba Ousainou, a dookuuɲoolu a buka ɲina wolu la. Wo kamma la, dookuuɲoo kotoo, mennu ye a loŋ ko a niŋ wolu le ye dookuwo ke, moo kiliŋo to, a naata kafuroo wolu le ma, a fele, Ba Ousainou fele, a naata ka naa ka Almaami Baa kontoŋ. Come, the flash, camera bar, please. M baadiŋolu, ko n ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, this is just a technical stop. Ɲiŋ mu technical stop le ti, ɲiŋ mu Berendiŋ. Ko n ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, a niŋ moolu le ye dookuwo ke, moolu mennu ye a loŋ ko bii, Ala maŋ wolu maabendi n na bii beŋolu to, wonto n na bii banku ɲinoolu to. Bari bayiriŋ ate niŋ wolu le ye dookuwolu ke, ɲiŋ mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko a maŋ ɲina i la, a noota ɲina la i la, a la miiroo be i kaŋ waati wo waati. So, wo le ye a tinna, m be tambi kaŋ ne, n naata ka naa ka saŋo kontoŋ. Bari bayiriŋ saŋo kontoŋ, m be wo la ɲaa wo ɲaama, kumaata kutu futa saatewo alkaaloo ma, n niŋ a fanaŋ ye ɲoo kontoŋ. So, wo le ye a tinna, we have a technical stop. We call it a technical stop. N naata ka technical stop soto jaŋ, o technical. India tumoo meŋ, délégation baa de taata fo siloo kaŋ, ka tili labeŋ nuŋ. I ye a loŋ ate mu moo le ti, niŋ i ye kuu betoo ke, a buka ɲina a la. Kabiriŋ m be wulita tukuŋ fanaŋ, m be naa naŋ, n naata wo buuɲaa seyindoo la. Aniŋ Serekunda, a ye i la Kalifoo baŋ. Wo fanaŋ kabiriŋ n dunta jaŋ, wo luŋ ŋa i je Alkuraana, ali ye a kata ko Alkuraana karaŋo keta a ye. A hakiloo bulata wo fanaŋ. Wo le ye a tinna n naata puru ka na Alimaami Keebaa fanaŋ kontoŋ, aniŋ ka Berendinkoolu kontoŋ i la loo dulaa la patiyo kono, aniŋ banku kanoo kamma. Wo le ye a tinna Alifaa ko Faasi futa jaŋ bii, a ye naa ali kontoŋ, puru ka a yitandi ali la ko hani kabi a hakiloo be ali kaŋ. Alitolu fanaŋ hakiloo be a kaŋ ɲaameŋ, a fanaŋ hakiloo be ali kaŋ wo le. Haa, wo le futandi jaŋ. Baraka baake. Bawo bii, bawo kuu jamaa ka taama le. Moo doolu ka wolu kalamuta. Bari niŋ i taata wala kuu doolu kono, i ka wolu fanaŋ saamandi. N ye Usain Dabo, niŋ i ye a ŋantaŋa loŋ, wo le mu Baaba Tuure. Alhaji Baaba Tuure. Nte be Dakar, n borita jaŋ. Alhaji Baaba Tuure ye a kata, fo n niŋ ɲiŋ ka ɲoo soto telefonoo to. Wo tumoo Ablaye Wade ye a fo n ye ko a lafita puru ka ɲiŋ je. N ye a fo a ye, n niŋ a ye ɲoo soto telefonoo to. Bari wo tumoo Amadou Ba be jee, aniŋ Senegal mansakundaa la feŋ keta. Baaba Tuure ye a yitandi n na ko, n na Usain Dabo fanaŋ a si a miira ko jamfaa le. Wo le ye a tinna a maŋ lafi a kuwo la. Nduŋ a be wo maariŋ moo kendoo le ti. Moo miŋ niŋ moo be kafuriŋ, ate ye miŋ loŋ, i maŋ lafi i niŋ wo ye kafu. Ɲiŋ kamma i ka a miira dooyaa ti, waraŋ i ka a miira jamfaa ti. Usain ye wo le yitandi, a ye Baaba Tuure kumoo miŋ yitandi, a maŋ sindi. Woto niŋ bii wolu, m be ŋa wo te, wolu maŋ ke nte kuu kuta ti. N na kuu kotoo le mu wo ti, n meeta wo kono le fanaŋ. Bari m be miŋ yitandi la ali la bii, wo le mu ɲiŋ ti ko, Usain, ntolu niŋ Usain ne. Binteŋ kunuŋ ne, kabiriŋ waatoo miŋ na Banjul niŋ police. Baaba Tuure be a kuwo taama kaŋ, m be a taama kaŋ, n niŋ n na kalifoo be a taama, fo Ala Taalaa ye wo miŋ jee dooyaa. Woto bii, niŋ kuu miŋ futata bii la, Usain Dabo la koridaa le mu ɲiŋ ti. I doomaa miŋ fanaŋ be Tubaabuduu, a ye moolu kii naŋ jaŋ ne ko i naata i la karafoo samba naŋ jaŋ. Bari wolu ŋa i jaabi miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, ite Usain na karafoo tara jaŋ, wo mu Usain na suwo ti. Kaatu, n na dindiŋ kiliŋ be jaŋ. I si a loŋ moolu fanaŋ ko de, a ye naa looriŋ jana. I ka a fo a ye ko Pasoŋ. Pasoŋ. A ye naa, baaye, naa. Ŋa karte fayi 96 tumoo miŋ. Esewo lopitaanoo to, m be jee lopitaanoo. Sanjoo be ke la, militeerolu be looriŋ. Boxer be looriŋ. Esewo kana ke dundi motoo kono. Bari soto. Wo tumoo ŋa a loŋ ne miŋ be keriŋ. Ke fanaŋo doŋ ne ko wo tumoo. Ke fanaŋo doŋ ne ka a fayi wo tumoo. M be i kontoŋ na. M be ko m be duwaa ke la i fanaŋ. Ala ye a dunta wolu fo ko. Niŋ n ate fanaŋ taata Madina Sere Maas, kono Kabiru Kaya. Kabiru Kaya diyaamata fo a pareeta. A ye miŋ dii, a dunta nte le bulu, nte le ye a dii Baye. Bari a ye miŋ fo n ye, ŋa a moyi le. Nduŋ a fo a ye le ko n lafita police station o ke ɲe jaŋ. Bari wolu ko wo tumoo i ko Mama Kande be Madina Sere Maas. Ntolu tarata wo Kankundankoolu la wo saare niŋo to. A ko ŋa n batu fo wolu ye funti, ntolu si naa taa jee. Woto, moo wo moo niŋ a tara ko i be paree i ye bankoo kanu, i be paree i la kuwo bee la. I be fatiyaa la, i be ke la tooɲaamoo ti, i be ke la fatiyaa la konkoo la. Moo wo moo niŋ i tara lafita bankoo la, i be fatiyaa la kuwo bee la. Hari saayiŋ i be paree la wo la. Ntolu be paree la, kuwo bee, kuwo be paree la. Kaatu miŋ ye a tinna i la bankoo bula, miŋ ye a tinna i la dimbaa bula, miŋ ye a tinna i la musoo bula, fo i tara i fanaŋ taata, wo niŋ wo naata, miŋ wo naata, ka a be wo kuwo bee bo la i kaŋ. Ala tentu. Ala tentu. Wallahi. Ala tentu. Ala tentu. Nduŋ ntolu ŋa ite tentu. Kabiriŋ a be koleyaariŋ ŋa ite le. Wallahi. Ntolu ŋa ite le loo. Wallahi. Ɲiŋ suwo. A nene maŋ tara ko. Kabiriŋ wo miŋ na ŋa karte fayi wo luŋ. I ye moolu kii naŋ ko ŋa bo UDP. Ntolu ko ntolu le kaɲeeta Berendiŋ saatee kono. UDP nene maŋ bo ɲiŋ saatee kono. Amin, amin, amin. Kabiriŋ wo miŋ na kaɲeeta. M boyita ko m maŋ kaɲee president feŋko bari i ko ŋa bo UDP ŋa taa APRC. Ŋa mitinoo ke Banta waati. I ye moolu kii naŋ n kaŋ ko ŋa bo jee. N ko Lamma ye ko, bii Ala Taalaa ye ite ke alifaa ti ntolu yaa. Ntolu le ka kaɲee jaŋ. Saayiŋ niŋ i ko i bee lafita ko n na puru ŋa taa ko, ali soŋ fanaŋ ŋa taa ka taa n na buŋo kono. Baawo n taata fo ŋa moo keme jelu sii. Ali fanaŋ sii, Lamma dammaa taata jaame noŋ, Lamma dammaa be jaŋ. Saatee wo naata n so, n taata Kacaa. Wolu, Tarun Dabo, Usman Hawa, Mai, fenke, Coro Caŋ koto to niŋ le. Aniŋ musoo. Musoo. Fatou Caŋ. Aniŋ Awadi Mbali. Ŋa wolu le kii Banjul ka a fo i ye ko struggle continue. Yes. M maŋ lafi ko. Ntolu ko ŋa saw. Ŋa wolu kii Banjul ka a fo Ousainou Darboe ka a fo a ye ko struggle continue. Very good. Woto hani ntolu be jee. Ntolu ka muru ko. N be ko, n be tentu la, n be jayi la. Alhamdulillahi. Ala maa sala kere. Ala Alhaji Ousainou Njie. Amin. N fanaŋ mu n soomaa ti. Loŋ, ŋa a loŋ ne, a neeta. Woto Ala maa sala kere. Amin. Almaamoo newo le mu, suwo newo le mu, saadee newo le mu. Ina ɲaadoŋ ko newo le mu. Fa tabarakallah, n be tentu la, n be jayi la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abaraka. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا، آمين، حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اهدنا إلى الحق لا إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب Ala maa Talla ye kanta. Ala maa Talla ye sutura. Ala maa Talla ye sutura. Masiibo moolu, Ala ye koolaa dii i la. Ala kana i niŋ masiibo moolu kafu. Ala kana i niŋ kataatoolu kafu. Ala kana i niŋ haaji tiɲaa moolu kafu. Kiilaa nooroo saabu. I faŋo horomoo to. Ala be wo ke la, inshallah. Ala Talla be wo ke la, inshallah. Abaraka. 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 Kontaanta. Kontaanta. Niŋ i be bankoo ɲiniŋ, i ka a niŋ sabaroo sambu. Bankoo kamma la fitinoo. Anduŋ baaduu Ala fanaŋ, Ala te wo ke la. Bari a si a kata baake, ka fitinoo tu jee. Niŋ i be ɲininoo la, niŋ moo ye i baa neŋ fo i ka soŋ. Kesoo le kara faale. Ya, ay kon. Yo, yo. Naa, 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 naa. Baax na, baax na, baax na, baax na. A kayanda, a kayanda. Meeroo kontaanniŋ baake. Wala meeroo kontaanniŋ baake. Alhamdulillah. I know. Wallahi. No ko ji. Berending jalol le. Ali ka mune batu. M baadiŋolu, komi n ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, this is what we call technical stop. This time, technical stop is naata ka naa ka saŋolu kontoŋ. Saŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le foota n kooma, ɲiŋ mu Berendiŋ. Komi n ka a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, anytime niŋ siloo wulita doroŋ, demand ka siyaa, demand ka siyaa, moo bee ka a fo ko n lafita Ba Ousainou ye jii, a ye jii. Bari i ye a loŋ n te jii noo la dulaa bee to. Bari bituŋ, niŋ i ye a je, n jiita jaŋ, jaŋ mu dulaa le ti daameŋ to i ye a loŋ ko saŋolu le keta nuŋ, n maŋ maabee noo melu to, n naata ka maabee wolu le to. Baadiŋolu, niŋ n ko ali ye ko n na bankoo taa le, daliiloo le ye a tinna n ko ali ye ko n na bankoo taa le. Anduŋ wo daliiloo ɲinnu, i be seneyaariŋ ne. December 4th. State House. State House. Mansa Demba Sonko. Mansadiŋo le ye a fo. Mansadiŋo diyaamuta. Kama ba. Tom, Sirbo. Mude. Musolu bɛɛ ka n tɔgɔ de ta. N fana mun na muso jatɔ dɔ. Ni muso ɲɔgɔn ka kan bɛɛ jamba. Dole bɛ min kan. Dole sukan kili ni mamanta waati waati. I si ma. Ka kɛ ka kata baake. Ala y'a lɔn. Ka kata ɲɛ baake. A tɛ mun Kamara. Kamara kunda. Kanuma. Sir, n be n dimmaa le samba la, Musa. Musa? Musa Sow. Musa Sow. Musa na, na, na. Musa na. Na, bro. Musa. Musa. سلام عليك يا حسين، كفاك الإله البلاء والنقم. سلام عليك يا جابر الله، كفاك الإله البلاء والنقم. سلام عليك يا حسين، كفاك الإله البلاء والنقم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Bisimilla, ŋa deŋ Alfaatiha la foloo, janniŋ be. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. مرحبا بكم أيها الضيوف الكرام وأيها الحضور الكرام. مرحبا بكم، نحييكم ونرحبكم في رحاب مجلس كان كوندا باسم الخليفة العام الحاج شيخ سيدي كان. يطيب لي أن أحييكم ونرحبكم. Bisimilla, wo koolaa baadiŋolu, n kana janfa wo to, n be moolu bee kontoŋ na, n be maabeelaalu bee kontoŋ na, minnu ye a loŋ ko i naata futa mooroo la majilisoo to jaŋ. N seewoota baake i la futoo la jaŋ to puru ka naa n na kalifa baa miŋ ye a loŋ wo le tambita nuŋ, puru ka naa a la saŋo kontoŋ. A munta niŋ ali ye ɲiŋ luntaŋolu je, i la siloo mu wo le ti jaŋ. Wo kuwo ye n kontaani baake, wo kamma n na kalifoo tooyaa la, n be ali bisimilla la, n be ali marhaban na ɲiŋ majilisoo kono. N be ali fanaŋ bee daani la duwaa la, ali kana ɲina n na kalifa baa la miŋ ye a loŋ ko ate le tambita nuŋ ali la duwaa ɲimmaalu la. A ye miŋ fanaŋ tu a la kuloo kaŋ jaŋ, n be ali fanaŋ bee daani la duwaa la, aniŋ n na alifaa baa miŋ ye a loŋ ko ali niŋ wo le be siloo kaŋ. Ali se duwaa ke a ye fo Ala se ate mee ɲiŋ kuloo kaŋ. A ye mee duwaa la jamaanoo ye, a ye mee duwaa ye taaliboolu la, a ye mee duwaa la bankoo fanaŋ ye. N be duwaa la bankoo fanaŋ la kayiroo la. Wo koolaa kalifoo la kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le duŋ a dimmaa daa jaŋ. Wo koolaa n se naa mayikoo murundi a la, a ye wo kumakaŋo sindi luntaŋolu la. Janniŋ luntaŋolu be i la siloo dantee la, n be ali hake daani la wo la. A tara duŋ fanaŋ, kabiriŋ ŋa kibaaroo moyi ko i be naa futa la jaŋ to, ŋa Alkuraana kaamiloo karaŋ, baawo i la naa foloo nuŋ jaŋ to, wo le keta nuŋ. Wo to ye a tinna kabiriŋ i ye kibaaroo fo n ye ko i be naa la naa futa la jaŋ to, mooroo ye yaamaroo dii taaliboolu ye Alkuraana kaamiloo karaŋ ɲiŋ somondaa. Saayiŋ nak feleŋ be kaatimoo le batu kaŋ, puru niŋ luntaŋolu futata waati miŋ, wo kaatimoo ɲiŋ se karaŋ, ŋa duwaa ke luntaŋ baa ye, aniŋ a la kafoo, aniŋ a dunkeelu bee, fo Ala Taalaa se n niisoo kayiroo la. Wo, ali ye n tara wo la siyo to tentiŋ. Bisimilla. أعوذ بالله من الشيطان. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم، وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل ألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر، ومن سؤال منكر ونكير، ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، وأعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا، ويسر حسابنا، وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكنا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن، يا ذا الفضل والإحسان. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين، عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين. المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين. واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kalifoo kontoŋ na Serekunda, Mandinkoolu ko sila kotoo ka taa saatee kotoo le. Ɲiŋ maŋ ke foloo ti. N na sila wo sila, n ka ɲiŋ tara la niŋ Alkuraanoo ka kana ɲaato. Bari m be karafa kiliŋ dii la ali la. Ŋa a loŋ ko December tili 4, tili 5, niŋ karitee fayita, m be taa State House. Bari janniŋ m be futa la State House, m be ali ɲikala la ŋa taa ŋa Alkuraanoo karaŋ ɲiŋ keebaa ye. Puru bankoo samboo sooneyaa. M fanaŋ ye ali promise wo la, wala nte le be wo lunoo bee taa. Wo to, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. N naata jaŋ ne ali ye Alkuraanoo karaŋ n ye, m muruta naŋ ali ye Alkuraanoo karaŋ n ye. Wo to m be a tandi la ali la ko, keebaa kontaanita ali la kuwo la baake. A seewoota ali la kuwo la baake, a ye a fo n ye. Wo kamma la, a ko Alifaa, ali la kalifoo, a naata wo le la saŋo kontoŋ. Sonko, i ye a kata baake. A ye i tentu, a ye i jayi, i be looriŋ a ye daameŋ, a ye a je le. Nduŋ a te ɲina la i la fanaŋ. N si a fo moolu ye ko, i ye naa naŋ, i ye bula keebaa nooma, i ye bula UDP nooma. Saama ŋa taa fo moolu ye keloo ke, fo keloo banta. Kele koolaa si a bina bondo, m maŋ lafi wo la. I ye naa naŋ m bee duŋ keloo kono. Ɲiŋ mu kele jihadoo le ti. Ŋa a je le bankoo be meŋ kono. Kuwo bee be koleyaa la. Wo to i ye bula n nooma ŋa keloo ke, niŋ keloo banta, m bee si bula diimaa kono. Wo to ŋa i tentu, ŋa i jayi, nduŋ niŋ ɲolu be keloo kono le, niŋ Berendiŋ be keloo kono le. Wo to n te ɲina la Berendiŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi, i loo dulaa la. Ala baraka. Salamu aleykum. N kontaanita fanaŋ. Ali la kee kendoo miŋ keta Musa Sonko ti. Ali bee ye a loŋ a ye loo dulaa miŋ ke coalitionoo kono. Bari bii i maŋ jawu soto miŋ tambita Musa. Wo to ŋa wo loŋ Berendiŋ fee le, n na party leader faŋo be jaŋ. Musa la maa bee jaŋ kontaanita baake. Haa, a naata Kanuma fanaŋ, a naata lawyer kontoŋ jee, Ousseynou kontoŋ jee. N kontaanita wo fanaŋ na. Ŋa a loo dulaa je le. Musa, bisimilahi. N ko, kontaanita kuwo la baake. N be wo fo la baraka baake. I ye Musa je, n faa le mu. Ate le ye ntolu dundi partiyo kono, ate le ye ntolu dundi UDP bii. Ate le ye daalaa siti n na. Woto bii niŋ a be m beŋo to bii, a be ntolu le je, a banta le. Haa, n be a fo la bisimilahi, a baraka. Saayiŋ ɲiŋ na feŋ na sinaani, mooroo la kumoo. Alo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ŋa maabeelaa bee kontoŋ, misilimeyaa kontondiroo la, kanunteyaa kontondiroo, niŋ ate le mu kiisoo kumakaŋo ti. Ka ate niŋ n na alifaa baa tooyaa la, n na kalifa baa, Alhaji Kanse Seydi Kan. A ko a be kontondiroo foloo la miŋ na, wo le mu n na alifaa baa ti, Usein Dabo. A be duwaa la a ye fanaŋ, fo Ala Taala si naa a sawoo ke a ye, a niŋ a la jamaa muumee bee. Ka a yitandi jamaa la ko, i ye sunoo soto le nuŋ. Bayiri ate be ɲiŋ palaasoo miŋ to, sunoo le ye a sii jee. A kotoomaa, a la alifaa, miŋ mu Kembakar Seydi Kan ti. Alifaa la wasila doo, kabiriŋ a naata, a ye a tara jaŋ ne, a ye duwaa ke a ye. Bari bii, a maŋ tara jaŋ. Looyaa niŋ a la moolu la naa jaŋ, ka naa wo saŋo kontoŋ, a ye sunoo miŋ tara n na, a ye sunoo samba le. Bayiri moo niŋ i dewunta, niŋ i maŋ moolu je i bala, a ka i la dewuŋo lafaa le. Bari niŋ i ye moolu je i bala, i ye a loŋ ko i ye a kalamuta le, a ka dewuŋo samba le. Yoo, woto wo kaŋ, m be UDP i la ɲaatonkoo aniŋ UDP diŋolu muumee bee, mooroo ko a be i tentu la wo la, anduŋ a be duwaa ke la i ye fanaŋ. A ko ɲiŋ nak, wo maŋ mooroo tereŋ, kaatu luŋo miŋ na Alfaa bota jaŋ, mooroo ye ɲiŋ fo a ye, kalifoo ko a kotoomaa ye ɲiŋ fo a ye, a ko a ye n kontaanta ɲiŋ na baake. Loo ye a la n na a jaŋ ɲiŋ suwo kono, n niŋ a ye sii, ŋa duwaa ke a ye, ŋa n na duwaa labaŋo ke a ye. A ko a ye kaatu ŋa a loŋ ne a be muru la jaŋ ne, bari niŋ a muruta jaŋ, a te nte tara la jaŋ, a be ite le tara la jaŋ. Wo duwaa i si a kata ŋa miŋ londi, ali si continuer niŋ dimbaa, ali ye wo ke a ye. Kaatu muŋ ne ye a tinna ŋa feŋ ne je a bala. Foloo foloo wo le mu muŋ ti, wo le mu londoo ti, ŋa wo le je a bala. Anduŋ niŋ moo ye londoo soto, a ye feŋo bee soto le. Niŋ moo ye kodoo soto, a maŋ londoo soto, i si a loŋ ko a la kodoo mu moolu le taa ti. Niŋ a ye palaasoo soto, a maŋ londoo soto, i si a loŋ ko a la palaasoo moolu le be a taa la, a te moo nafaa la jee. Bari palaasitiyo miŋ be moolu nafaa la, wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye londoo soto. Wo le ye a tinna lonnaa baa doo nene sotota, i ka a fo a ye Hajjaj bun Yusuf, i ko a ye ite nene maŋ ɲaatonkayaa ke, ite be ɲaatonkayaa ke noo la ɲaadii le? A ko i ye indi diraya. A ko i ye liya azmun, wa dirayatu tuktasab. A ko i ye ŋa fankoo soto le, londoo be m bulu. Experience o, wo dookuwo le ka wo dii. Anduŋ Alfaa ɲiŋ wo experience o be a la le. Wo kaŋ mooroo ye miŋ fo a ye wo siloo, hani saayiŋ ŋa a dooko kalifoo wo kuma kiliŋo, a ko wo le be jaŋ, wo kiliŋo le be jaŋ. I be a kooma bii, i be a kooma saama, anduŋ i la duwaa fanaŋ be a ye waatoo muumee bee la. A ko feŋ kiliŋ miŋ ye a tinna, ɲiŋ be kuwolu kono miŋ ye a loŋ ko UDP, i la kuuɲaa, a buuɲaata a la, a warata a la. Wo bee be wo je la le, niŋ ŋa a fo. Foloo foloo, kabiriŋ Gambia moolu dewunta, m bataata faaroo la, moolu maŋ i la hakoo soto. Kafoo miŋ ye a loŋ ko, patiyo miŋ ye a loŋ ko, wo le la moo tambita, a ye wo bondi moolu la, a bota UDP le kono. A ko i ye a loŋ ne muŋ ne ye a tinna? Annabilaa Muusaa la jamanoo, kabiriŋ i bataata, i dewunta. I taata Muusaa kaŋ, i ko a ye ko moo doo le ye n na moo faa, m be muŋ ne ke la? Muusaa ko i ye ali ninsoo faa. I ko ninsi jumaa? A ko i ye bakara, bakara safra. Ninsoo miŋ ye a loŋ ko netemunkoo le mu, ali taa ali ye a faa. Niŋ ali ye a faa, dewuŋo be taa le. Kabiriŋ i ye ninsi netemunkoo faa, dewuŋo bota. Woto Gambia kabiriŋ dewunta, miŋ ye a bondi n kaŋ, wo le ɲiŋ netemunkoo ti. Woto netemunkoo ka dewuŋo le bondi. Niŋ n naata waatoo miŋ to teŋ, saayiŋ m be daamiŋ, m be koleyaa waatoo, kaatu ŋa ɲaa tiliŋ samaa le la. Moo bee be dewundiŋ, moo bee be toorariŋ, bari ŋa taa fo sanjaanoo ye sii. Yiroolu ye taa, i bee ye kumaasi ka netemunku. Niŋ i netemunkuta, moo bee ka a loŋ ne konkoo banta le, bataa taata. Yoo, woto wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, wo mu jiki baa le ti UDP-nkoolu ye, a ko a be wo sambalaaroo dii la ali la. Ali si a loŋ ko ali maŋ boyi kabiriŋ ali ye netoo tomboŋ. Wa illatul kulli tabdu inda mubtasimi. Feŋ wo feŋ a kulloo ka lankenema a too le to. Woto ali la kulooroo wo le ye ali yitandi. Woto niŋ m futata wo to, m be alihaaloo miŋ to bii, ntelu majilisi tiyolu, m be alihaaloo miŋ to bii, majilisi tiyolu, i soolata moo la miŋ ye a loŋ ko a be majilisi tiyolu kalamuta la. Bayiri moo te keeriŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ a be ɲinindiroo la, a maŋ taa duwaa la ali ye, a ko i ye ko ali n so duwaa la. Ite le ye a loŋ fo a be lankenema la, fo a te lankenema la. Wo duwaalaalu, wolu le mu jumaalu ti? Wolu le mu wo majilisi tiyolu ti. I be dookuwo miŋ na, mansa la dookuwo, i be wo le la. Ka moolu kuluu ka i daaji kondi, puru poliisoolu kana dookuu ke. Kaatuŋ taalibendiŋo, i nene te a moyi la i ko i ye a soroŋ a ye moo le faa jana, wolu daa nte, i ye i kuluu, i ye i topatoo, i ye i daaji kondi, i ye mansa le dahandi a la dookuwo la. Woto niŋ a ye a tara taaliboolu fanaŋ be wo dookuwolu la, moo dedaa, moo kuluwo, ko tubaabu karandiŋolu be a la ɲaamiŋ, araabu karammoxolu be a la ɲaamiŋ, wo kaliifoolu ye hakoo soto wo mansakundaa le, kaatuŋ dookuulaalu le mu i ti. Yoo, woto wo kaŋ nak wo sambalaaroo, m be wo dii la Alfaa Baa faŋo la. Ŋa a loŋ ne ko a hakiloo be a kaŋ ne, bari m be a hakiloo bulandi la wo la. Bayiri araabu diyaamulaa ye a fo a ko, inna afdalal umuri aaliha. A ko, feŋolu bee fisamantee, wo le mu i kuntonkoo ti. Wa aalar rijaali mulukuha, keelu bee kummaa, wo le mu i mansakeelu ti. Bari wa afdalul muluk, mansakee fanaŋ bee fisamantee, a maŋ ke niŋ i mu mansakee ti, i fisiyaata moolu ti, a ko a'ammuha nafa'a, miŋ na nafaa ye moo bee looku. A la nafaa maŋ daŋ dinkiraa kiliŋ. A maŋ ke minnu nakita ate la, a be a dii la wolu dammaa la, bari moo muumee bee. Woto wo jikoo ŋa wo le suutee. Alamaa Ala Taalaa ye n naa le natoo ke a ye. Ɲiŋ ne mu kumandiŋo ti Alfaa Baa ye miŋ dii puru ka a yitandi jamaa la, ka a yitandi Useyinu niŋ a nooɲoolu, ka duwaa ke a ye, i be miŋ ɲiniŋ kaŋ fo Ala Taalaa se wo ke, n natoo mu miŋ ti Ala se wo ke, kayiroo miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ Ala Taalaa se wo kontinendi. Wa ma dhalika ala Allahi bi azizin, inna dhalika ala Allahi yasir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim taslima. N kontaanita baake. Bii n na party leader, a naata maa bee berendiŋ saŋo to. Ɲiŋ mu kuu futa le ti kabiriŋ UDP loota. Ate be hadamadiŋyaa ka a joku, a be wo le ɲaato. Wo tuŋ be UDP loo la jaŋ. A koleyaata le nuŋ. Nte le UDP la kuroo samba naŋ jaŋ, nte le UDP tutu jaŋ. Sanji 14 n be UDP. Ŋa kuwo bee taki UDP jaŋ ne. Ŋa n na palaasoo le bula dookuwo le, ko i benta a la, n resignta n na palaasoo to, n loota UDP. Kabiriŋ wo to m maŋ taa palaasi te palaasi duŋ APRC maa fo n ye miŋ na, ŋa naa kaŋ mee bondi jee, bari jamfaa, m buka jamfaa ke. Moo bee ye nte loŋ, nte wuluuta ɲiŋ saatee le to, anduŋ bii, m be a tandi la moo bee la ko, baawo bii n naata Saŋa Benduŋ, Saŋa Bundaŋo le to jaŋ bii. M be a tandi la Gambia muumee bee la ko UDP le nte kuluu politikoo la. Ousainou Darboe, n niŋ ŋa Ousainou Darboe loŋ ne kabiriŋ ŋa maŋ ke politikoo waatoo ti. Kabiriŋ i ye a loŋ ko ŋa Gambia College Student Union o lead, puru ŋa n na right wolu fight, i ye n samba kiitiyo la, ɲiŋ ne taata loo a ko n ɲe ko, ali na, ali essence o ke n na motoo kono, ŋa taa ali defend Brikama. Wo tumoo dalasi 40 essence o, ŋa wo le ke a la motoo kono, a taata ye n defend, a loota n ɲe. Kabiriŋ wo to, ɲiŋ mu moo le ti de. Ɲiŋ ne ye Gambiyankoolu kanu. Noŋ te kabiriŋ bii, ŋa a fo ali ye kabiriŋ bii la, m muumee bee le naata UDP. Moolu bulata n nooma le, moolu bulata n nooma kabiriŋ jana. UDP moolu faŋo bulata n nooma kabiriŋ jana. Bari ŋa moo faŋo, i faŋo mu i domandiŋ ne mu i faŋo taa ti. I jamaa bee be mu moolu taa le ti. Biriŋ n taata fo n pareeta loo la politikoo la, n naata n na ɲiŋ baadiŋolu le kaŋ, n bota ɲinnu le kaŋ. N ko n be taa politikoo la yaamuta n fee. Kabiriŋ wo luŋo fo bii yaamuta n fee bii, niŋ i ko n ɲe ko taa daa wo daa n be taa wo le. Anduŋ n be nooma bii, n be nooma saama, n be UDP, n te dulaa kotenke fo. مولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Mohamed. His Excellency Mr. Sonko, fanaŋ a keta nuŋ ambassador ti Guinée Bissau, woto a be beŋ na pura. Woto alhamdulillahi, the solidarity. Ali ɲiŋ bulumutoo loŋ ne, ɲiŋ ne mu, ɲiŋ ne ye Gambia bondi ɲiŋ bulumutoo la. Kabiriŋ i be kuŋo tiŋ ne ka taa maa cu, i ɲoo ko teŋ ne. Woto, Essa Sonko, His Excellency, a ye a yitandi ko ate dulaa koteŋ i na Democratic Koolaa, a ye jikoo yitandi aniŋ party leader, kabiriŋ a be student. So, woto, ate Ousainou fo le, kabiriŋ bii maŋ sii. So, ali national president je, a ka victory le celebrate, a ka victory le celebrate. A be Sinjala, Gambia flag ko kooma, Gambia flag ko kooma. Na, oh. Ali ye kele, i ye buloo wulindi, i seewoota. Alhamdulillah, alhamdulillah. Amanda. Bankoo bee suurata ɲoo la le, duwaa jaabi dunkalaalu, bee ye a yitandi ko Gambia Ousainou Darboe le ti, Ousainou Darboe le Boy, mbe ɲaato, ah? Okay. Boy, ŋa a soto, ŋa a soto le. Sirifo. Sirifo. Boy, Sirifo. Ŋa a soto le, a be m bulu le. Yeah, yeah, yeah. Yes. No, with my phone. Oh, okay, okay. No, I already take it. Let me have phone. No, I will give it to him. But video be here. I send video.